Мінекей, мен біразын тоқып тастадым, бір-біріне жалғадым. Енді мен қазір сіздерге міне мына алды, бір жағы міне алды, екі қатар міне алдында, және қолының астында міне бүйірінде бір қатар. Енді қазір мен сіздерге қолын қалай тоқитын көрсетемін. Мінекей қолында 3 квадрат. Үш квадратты бір-біріне жалғап тоқимыз. Кез келген жерінен бастайсыз. Міне, мына қолтықтың астынан бастасаңыздар да болады. Мінекей бұрышында 3 рет іліп тоқыдым, 1 рет ауаға ілдім. Енді 1 квадратты алам да, соның бұрышына жалғаймыз. Бір рет ауаға ілемін, осы жерге 3 рет іліп тоқимын. Арт жағына жалғаймыз, келесі тесікке жалғаймыз. Бер жағына 3 рет іліп тоқимыз келесі тесікке. Арт жағына келесі тесікке жалғаймыз. Неке осылай, на бұрышына дейін тоқисыз. Осылай жалғап. Содан кейін ары қарай екінші бұрышты жалғаймыз. Мінекей мен аяқтадым. Мінекей бір квадратты мен жалғадым. Біз қолын ұзартып жатырмыз. Мінекей. Қазір енді екі квадратты бір-біріне жалғаймыз. Мінекей, мына жақтан аламыз және былайынан. Осылайынан жалғаймыз қазір. Содан кейін мына қолтықтың асты міне мына жер. Сосын сол жерді жалғаймыз. Былайынан ұзынан кетеді. Қазір бәрін көрсетем. Мінекей, тағы да бір квадратты қосамыз қазір жеңіне. Мінекей, мен жаңа тоқығаным мынау. Мінекей, бұрышында тұрмын мен қазір. Мына жерден былай тоқимыз. Жаңағы тоқығаным бар ғой, содан бастаймыз бұрышынан. Қайтадан 3 рет іліп тоқимын. Арт жақтан келесі тесікке ілемін, бер жағынан 3 рет іліп тоқимын. Арт жағынан жалғаймыз. Мінекей осылай,
ортасына бұрышқа дейін тоқимыз. Бұрышына келдім. Қазір екі бұрышты жалғаймыз. Мынаның бұрышын жалғаймыз қазір. Не жалғадық. Енді екінші бұрышты жалғаймыз. Бір рет ауаға ілемін. Сол жерге үш рет іліп тоқимын. Арт жаққа барып, келесі тесікке жалғаймын. Бер жағынан үш рет іліп тоқимын. Арт жағынан жалғаймыз. Мінекі осылай, мына бұрышқа дейін тоқисыздар. Енді үшінші бұрышты жалғаймыз. Қолтықтың астындағы ол шатасып кетпесеңіздер болды әйтеуір. Мына жерден бастаймыз қазір. Бұрышынан бастадық міне. Үш рет іліп тоқып аламыз. Арт жақтан келесі тесікке жалғаймыз. Бер жағынан үш рет іліп тоқимыз. Арт жақтан келесі тесікке жабамыз. Мінекі бұрышына дейін тоқимыз. Мінекі бұрышына келдім. Мынаның бұрышын жалғаймыз қазір. Енді екінші бұрышты жалғаймыз. Неке мұна жерде бір рет ауаға әлемін. Бер жағынан үш рет іліп тоқимын. Мен қазір қолтығында тұрмын. Қолтық жағын жалғап жатырмын. Арт жақтан келесі тесікке жабамыз. Бер жағынан келесі тесікке үш рет іліп тоқимыз. Арт жақтан келесі тесікке жабамыз. Мінекі осылай бұрышқа дейін тоқимыз. Мінекі бұрышқа келдік. Мінекі бұрышын жалғаймын. Енді мынау менің бірінші тоқыған квадратым. Соны жалғаймыз.
бір рет ауаға лемін. Неге осылай жабамыз қазір? Бер жағынан үш рет іліп тоқимын. Арт жақтан келесі тесікке жабамыз. Мынандай артық жіп кездессе жинап жүреміз. Бер жағынан үш рет іліп тоқимыз. Арт жақтан келесі тесікке жабамыз. Неке осай бұрышына дейін. Бұрышқа келді міне. Жабамын. Бір рет ауаға ілемін. Мына жерге дейін тоқимыз. Осы жерге үш рет іліп тоқимын. Мінекі осылай, қолын осылай ұзартып аласыздар. Мына жерге дейін тоқисыздар. Неге жабатын жерін тағы да көрсетіп жіберейін. Соңғысын. Үш рет көтерілген жеріміз бар міне. Сол жерге жабамыз. Бір рет ауаға ілеміз. Қайшымен қиып тастаймыз. Осылайынан жеңін ұзартып аласыздар. Неке осындай болып шығады. Неке қолы мынандай болып шығу керек сіздерде. Неке осындай болып шығу керек. Бір квадрат толық көрінеді, және астында жарты квадрат, иә, жартылай көрінеді. Артында да бар квадрат. Және астында. Мінекі осымен біздің кардиганымыз бітті. Мінекі осындай болып шығады. А камераға сыймайды бар, ба? Толғынан көрсетейін десем. Мынау алды. Алдыңғы жағында мінекі біреу, екеу, және бүйірінде үшеу, үш квадрат менде болды. Және де бір қатар жиектедім, ілмей тоқыдым. Бірақ қатар ғана тоқыдым, әр тесікке, мына жерде әр тесікте болады, мен бір-бірден ілмей тоқыдым. Жеңінде де солай істедім. Бір қатар ғана жүргіздім, жиектедім. Неке осындай болып шығады. Мына ішіндегі артық жіптерді бір-біріне түйіп тастаймыз. Крючокпен жасырып қойсаңыздар болады.